Imríonn mé le Na Gaeil Óga. An rud atá difriúil faoi Na Gaeil Óga ná go mbeadh ag labhart Gaeilge. Gráinní héamh anam dom agus ru go tóga mé leabhán. Leannig mé na fáiste chu Na Gaeil Óga mar ceapan ghfuil sé an tábhachtach go bhfuil an teanga ní sé mar ábhar scoile i gcónaí, agus tá mission an Gaeilge úsáid freisin. So gur cumann lá an Gaeilge bhleac lia atá sna Gaeil Óga anois agus tasnaí uing deise chur fáil de aon na chonaí amach lia na cluifií Gaeilge immert trí Gaeilge. Tá anseo ar láthair Gaeil scoile inniu, agus tháinig mar le tríocha bliana nuas gur tháinig fás rábach faoi glúiseacht na Gaeil scoilíochta agus díreach mar atá foreignmh ag teastáil i gcóir na bhicais tá Páirc ag teastáil don sport agus sinna hastíon le gháinte. An spruch ar deir hir ná Páircine a bheith going clubhach agus cóphobal a thógáil timpeall ar sin, agus an céad céim sa frá sé sin ná Páirc Bhuan baile a bheith going. An plan forbartha seo, cintáidh sé go dtiocfaí forbairt as cuimse ar Na Gaeil Ógas na bliantí amach anseo. Chuir sé áisinaí ar fáil do fáistí óga leabháin agus do phobal na Gaeilge gotainine am lá clia. Agus cintáidh sé go muinú riad na ard chaidan amach go héamh go dimráí pelle, comógaíochta agus amána. Agus amach anseo be daoine mórtas agas an Gaeilge as cluichí an cumanú clás Gaeil agus gan dabh feice siad muid ar chéiminí ardaní óga an amach anseo agus míad ag buint gradam amach.